Ya sawa si. Asante. Muganda kwa kano. Anu muganda gutwara mabira mwatwarite. Akumuseni gumo. Ya to sawa. Umatongi tata nsa. Ya munande mbiyamana. Asinge gwa karuru wancha kwa umanene. Abantu abana bayiga bakire baganya sawa itasenke. Arochero muntu mugendi mabira asinge njo. Atagwete amaguru yo kwegenda. Pamulante rumunene nyasawe to. Amaguru yaraganda sikuna ndone munyumba. Ya munande mbiyamana sawa ba karuru munene. Asabiro basin ndo ganda ko basin na kwa mandara. Ikiara mabira abaruri narari yo kurandi konen. Ba konya wachandi kitene birema. Saito ko basin ndo marakana maikom. Mano wono basin ndo mbiyamana sawa ba karuru ndo ko mandara. Nenke yiga se bale taro muno yo manene nyasawe. Abonsi abaro muno basin na ko bakonya ko babole merali. Ko amana muno muno ko raro mugakori. Musin ndo machingo na ko momento muno. Senya ngeliyo senya wana basiba ko ganda wana no ne kera ko ganda wona kibyo kimo ba ko ganda ne kera sina moka mone bantu obalende na ndo baire biya asiba ro ande baike biyo mone andre ko basenya na ko bamento mone na ndo bagenda ko re abanda mugabera kubuga muno muna baro leiro yo mone tato me yantre ko chika ko bonsi bali baro na banya mugabera muna baro na baro ba ko nyo mone ando ba ko nyo bagenda renchire to asabiro muno barai Aiga se va a ver que yo mano se no cojo. Tanto que andando con sabira ne que todo mo ande pa gane ko kora mai. Tio gwanja ko batunya nane. Akole muno ligete. Me llama abira kiso eso yo mo tolito. Amen. Ya muno sendo. Bien mano. Mwanchwa omorigereria Oinka TV aiga asetwa ikirerero nekenyoro kia ria sibo ikegotoka ime ye allocation ya Geteri ime ye ward ya Gesusu constituency ya Nyaribare Masaba county ya Kisii asetwa koleto mugano nabono aiga ni gotwaretere wheelchair yo omwaka Moses Mugendi kanasta se nyumba ya yega aiga anyarire ko bagakoegwa no aba Samaria abaya Mwancho murigereria bonongo chitore kora mubeka se wheelchair ye torenga ngakie aguchikobaga ko ye tumeka sengencho yoko gwendereria asobugima bwaye korera tore gocha sege kekerebosyo elinde tokomanyie nga wheelchair yanyarire kobake go ikaboronge no mogaka Mugendi twa moikaransiriro no mungino ye nyaboke ekironera guchikonyora umusigo bono umugusu wake tochiandale endere kurigereria channel ya una mbemo Inka TV njebuna botambe ngoro kwa MC Dodus. Tanda kile
yobwa tokumanya nabora some aende mereme kobore ense nere ngaya nabora nyomwe mwana kobore ense nere ngaya nabora nyola tibata tenye kama tukagenda nande tibora sobugimo nabora tuwa nande mabibo kyonyore tobwate atobugimo uri ngaya wakirwa magena wakwanirwa boba sobugimo uri ngaya aya tokomoyo elemente ebuita namangana Mareo ababakako keo moyo ekero barute komolero molero monene sadara kinasa kinabetine abasumba obagasaba bakarangerio monene ekero barigerereti bakanyora barebana bakeburianga yoyo yigera ruwe ekakieme chano tokuma natawe megandanale noare nae tokumayo saya ore moyo noare nae ora omontoria kabwatu nabahuri akwa chingoma natigwa balenzemo omurawi agaetaga tuwa mata debezire chedi ndimbwata itakagenda okuwane nara agaeta karuta mataga debezire chandimbwatia ora omosamaria Yesaya gatoma omosamaria getenjeria Yakamuya utamanya gitari Yakanepiri Omuto yakabwena Namanyire nyatao Yongotomaru Musamaria Namanyire nyatao Yongotomaru Musamaria Nyatao Yongotomaru Musamaria Namanyire nyatao Yongotomaru Musamaria Omona namwemeganda Yongotomaru Musamaria Namanyire nyatao Sarigete andina robe okumoyo nyasari toyimoyare okumoyo nyasari toyimoyare bari motari korangia mandi magange chibarongo ibere asubwege bari motabwate meremo mandi manyara morwense moyo ikomi yasaya baku bari motabwate okobua Nyatao yonko baro kowane chinguru mobuwese kotomare tomare kotomare kotomaro kosomaria kotomare kotomare kosomaria kotomaro kotomare kosomaria nyatao kotomare kotomare kosomaria kotomare kotomare kosomaria kotomare